Kana watinda nesa, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya. Matukũ nĩ 9, mwai wa mbee, mwaka wa 2023. Nĩenda kũkethya na ndiũthokya vaa vilinginĩ wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo nĩ ũmanyĩthye kĩla kyaketĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vai ndĩvi. Watũma ũtũmani ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV kana TV, ũndavye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengelelya, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana Wavinya Ndeti kũkany'a ateti ala mekwenda kũete mwaanĩko Masakũ. Mũyumbe wa Mwala kũkwata mbau ĩtambya ya maminista kũvika mbunge kũkũlw'a makũlyo. Ma MCA ma Kiambu kũvithũkĩa ovisi wa ngavana maiteta ĩũlũ wa kũselew'a kwa mbasarĩ sya kaunti. Na alimũ anene ma sukulu sya mũsingi kũweta nĩmeyũmbanĩsye kĩsomo kya junior secondary. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavikĩĩa na kũkany'a ateti ala maendee kana mambĩĩsye ũteti wa kũlikĩlĩla ũthũkũmi wake kwa kwenda kũete waanĩko katĩ wake na atongoi angĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Kwĩvathana na mũtuo ũsu kwa kĩla waelesya kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Aneenea kyathĩnĩ kya kũavĩthw'a kana kwĩthwa kĩthitũ kwa maovisa anene 26 ma mĩvĩa yonthe, kĩla kyatwaiw'a nza wa ovisi wake ũla wĩ vaya Mĩuanĩ ũtee wa mũsyĩ wa Masakũ. Kyathĩ kĩla kyavikwa nĩ atongoi kauta evo, mũnini wake Francis Mwangangi, spika wa mbunge ya Masakũ Mwandu Anne Mwikali Kiusya, katĩ wa atongoi angĩ. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩwaendee na kũua ngewa ĩsu, na yavikĩa na kũvya, nũkwĩthĩwa aitũĩvũĩa, nakwa ndiũnengelelya yo. Twĩsonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya nĩwaweta kana ta mbunge nĩmeyũmbanĩtye mwei ũkĩte kwambĩĩa kwĩkĩa maminista kĩthiminĩ kũkonia ũthũkũmi wa mĩvĩa yoo, na mũno mũno ĩũlũ wa kũthũkũmĩthw'a kwa mawatho ala silikalĩ ĩĩ yathanie kwĩka ĩvindanĩ ya kambeini. Kwĩanana na Kawaya, na ũla ũsakũĩtwe na kyama kya UDA, nĩ kana maminista kũvika mbee wa syĩkalo sya mbunge kana kwĩkĩa vinya ũthũkũmi wa ayumbe. Mwolooto ũũ nũnavikie na kũneenanĩw'a mũno ũmbanonĩ wa President William Ruto na maminista kũya Nanyuki kyumwa kĩvĩtu. Ateo nĩũendee na kũleanwa naw'o vanene nĩ ndongoi sya ũlei ila siũweta kana kũu nĩ kũvulũka ivengee sya katiba kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Benjamin Mwaka nĩwaneena na Kawaya, na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩwakwata mbau mwolooto ũla silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvanĩĩe kũvĩtũkĩthya mbunge nene na Senate, maminista makavika mbee wa ayumbe na maseneta kũsũngĩa makũlyo. Kũlingana na mawoni maitũ, nĩ kana we will need to have the ministers come in here and we are going to amend our standing orders, wĩse kwĩthĩa nĩtwamaalau kũka vaa. Kawaya nĩwatetie ĩtambya yĩĩ aiweta vai ũndũ o na ũmwe yĩthĩwa yĩlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mbunge ta ũkava wa silikalĩ wĩyũngamĩe, nĩkwĩthĩwa ũthũkũmi wa komitii sya mbunge o ta tene nĩ ũkũendeea. Biashara ĩla nene mũno ya mbunge yĩ happen in committees, and that's where a lot of work is done, because in the plenary there's very little that can be done within the few days allocated in a week. So wĩa ũsu nũkũendeea. Kĩmĩao, katiba keũ ka mwaka wa 2010 kendekethetye maminista kũvika mbee wa kamitii sya mbunge ve voka kũsũngĩa makũlyo. Ateo, mũyumbe ũũ wa Mwala eweta yĩĩ nĩ ĩvuso ĩteyoneki, vala yu ũthũkũmi wa mĩvĩa ya silikalĩ nene ũkethĩawa ũyĩkĩwa kĩthiminĩ yĩla vaumĩla vata mũnene wa mĩtũkĩ na wĩna ũito nthĩ nima. Lakini we want members methwe na ability na mwanya wa ũkomana one on one na ministers, especially when it comes to questions ila siũkũlw'a. Kwa mfano, nĩ chairman wa energy, na nĩ chairman wa energy, Ndyaĩle ũkũlw'a makũlyo nzũngĩae makũlyo ma permanent secretary kana ma minister. I am not the one in the ministry. Minister ndoke asũngĩe makũlyo make direct, nakwa nditiwa na wĩa wa ũmũkũlya mbesa ila ngũnengie ũtũmĩie ata. I think it is fair enough. Mwolooto ũũ mweũ nĩ ũmwe ũnaneenanĩw'e ũmbanonĩ wa President, maminista na ũtongoi wa mbunge kyumwanĩ kĩĩ kĩthelile kũya Nyeri, vala mbunge ĩthingĩlĩĩle yĩyũmbanĩtye kũkwata mbau ĩtambya yĩĩ. Mbunge yasyokea syĩkalo syayo mwai ũkĩte. There is no provision in the constitution that bars a cabinet secretary from attending the house to answer to questions. Since these questions are intended to assist the house to resolve issues that are of concern to the people. Of course, there are three things that we feel is important for you to come and respond to. One, it has to be a matter of government policy. Two, a question of great national importance. Of course, we don't expect that when you come, a member will just shoot up and say, "Hey, my neighbor's cows are missing, your Minister for Internal Security, Kindiki, where are my cows?" Or things like that. It has to be a matter of great national importance. Ngalĩko ya ũlei ya Azimio yĩthĩĩtwe yĩiweta kũete maminista syĩkalonĩ sya mbunge nĩ wonany'o wa mbunge ĩteũngamĩe ũthũkũminĩ wayo. Na yu Kawaya eweta mwolooto ũũ ũyĩthĩwa ũithũkũmĩthw'a kwa kĩthũi ta kĩthĩo kya ũthũkũmi wa mbunge. Kula ya ala aingĩ mbungenĩ syelĩ kũalyũla mĩtalatala ya oyu ya mbunge nĩyo ĩkaneena. They do not have the moral standing to lecture us on how to carry out the business of the house. That's why twasya the majority wins. It is a vote. Na tũyekane na parliament ĩkũne wĩa wayo ũndũ yaĩle ũkũna. Paetwe matter, tũ vote. Tũ agree. Ala maasya yes nĩmeana ata? Ala maasya no. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Mwaka. Twĩsonga mbee nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũĩmi kũweta kana nĩkũendeea na mũvango wayo wa kũthooa mbemba kuma nthĩ sya nza ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa vaa Kenya. Ene nthĩ no maendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ĩtambya yĩu. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaweta kana ĩtambya yĩu ĩyaĩlĩte nũndũ ve na aĩmi me na lĩu nthĩnĩ wa makũmbĩ moo na silikalĩ nĩyaĩlĩte kũmathooea. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmakwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kũete mbemba sya GMO, maiweta kana ene nthĩ ta methĩĩtwe maiya lĩu wa GMO kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Angelina Mose, livota witũ kuma Mombasa. Ene nthĩ aa yu nĩmakũweta kana mena wĩkwatyo maũndũ nĩmakũsyoka ta tene, ĩtina wa silikalĩ kũweta kana thooa wa malĩu nũvikĩe kũtheea tũivikĩa mũthya wa mwei wa kelĩ. So the mitigation measures that we have in the short term, as we plan ourselves to grow more food in another 6 months or so, is to bring you maize to get unga. And I want to commit, by the end of March, by the end of February, the cost of unga will have come down. The cost of rice will have come down. Mapendekezo, saa hii watu wengi wameathirika na njaa. Waendelee kupeana nini, chakula, misaada kwa wasiojiweza. Nĩmenda silikalĩ kũkwatĩĩa mũvango wa ũĩmi vatanĩ wa kũkwata lĩu wa kwĩana, kwĩtana ene nthĩ ala mavinyĩĩkĩte mũno nĩ nzaa na mũnyao. Tunaomba haswa kwa ukulima awekeze sana, manake bila chakula wananchi wataumia, na zaidi ya yote, kama sasa kuna kiangazi, hakuna mvua, watu wapelekewe maji tuweze kulima na maji katika kule mjini. Kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũleana na mũvango wa silikalĩ wa kũthooa lĩu ta mbemba, mboso na mũsele kuma nthĩ sya nza, vala makũweta kana ve na aĩmi vaa nthĩ ya Kenya me na malĩu makũmbĩnĩ moo na nĩmaĩlĩte kũthooewa. Kusema ataagizia chakula kutoka nje, na ili sisi kuna wakulima wanalima chakula na iko kwa maghala na serikali haishughulikii. Maũndũnĩ meũkonĩa malĩu ma GMO, mũvango ũla nĩ wa silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, nĩmetĩkĩlana naw'o vala makũweta kana nĩmethĩĩtwe maiya malĩu aa kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Kweli hiyo chakula tumeikula hata kabla aanze kuagiza ile chakula. Tumezikula bila kujua. Na kama ambayo itakuwa sawa kwa mwananchi kukula na isimdhuru, ni sawa. Manake kwa sasa twahangaika, hakuna chakula. Tutangoja miezi mingapi mpaka tupande, mvua inyeshe ndio tu. Hauwezi panda leo na ukavuna kesho. Kwa hivyo lazima angalie wananchi atafanya jambo gani. Na nina imani ya kwamba atafanya jambo lile ambapo haitadhuru mwananchi wa Kenya. Hawezi kafanya jambo ambapo itakuja kutudhuru, manake kesho anatuhitaji. GMO mi naona tumeikula sana. Tumeila sana. Ija nini, watu wengi, kuna watu wameathirika, lakini kuna watu wengine hawajaathirika. Ni hiyo hiyo chakula ndio huwa tunakula. Mi naunga hapo mkono mambo ya rais kwamba GMO itumike kwa wananchi wasiojiweza. Hata wenye wanajiweza wanakula kwa vile ni chakula. Hii jambo ya kusema mambo ya GMO, sisi tunapinga kama wananchi wa chini. Maanake ni kitu kilipingwa tangu hapo. Imekuwaje mpaka leo saa hii anasema GMO ni nzuri, waletee wananchi? Ati chakula yoyote inayotoka nje iko na GMO. Mimi kama mwananchi wa chini napinga. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na twĩtiana na maũvoo asu, twone maũvoo meũkonia kĩsomo, vala maovisaa ma kĩsomo maithiũũka kũsisya ũndũ sukulu sya mũsingi syĩyũmbanĩtye ĩũlũ wa kĩsomo kya junior secondary. Alimũ anene ma sukulu ii nĩmaelesya ũndũ mevangĩte kwĩkĩkĩthya kana ĩseso ya kũendeesya kĩsomo kya CBC kũlika junior secondary nĩ ya kwaĩla. Elizabeth Kĩamba, ũla nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa Saint Teresia Kĩlungu kauntinĩ ya Makueni, nĩwakathĩa ĩtambya ya silikalĩ ya kũnenga mwanya sukulu sya mũsingi kũendeesya kĩsomo kĩĩ kya junior secondary, ũndũ ũla waweta kana ta ũũmanenga ĩvuso ya kũĩkĩĩthya kana syana syĩnathĩnĩka kũthi kũasa kũkwata kĩsomo. Caleb Kyalwa Mũtũnga, livota witũ kuma Makueni. Nĩ kyumwanĩ kĩĩ na vala anene ma kĩsomo mekũkwatĩwa kũthyũũka masukulu ma mũsingi kũsisya ũndũ meyũmbanĩtye ĩũlũ wa junior secondary. Sukulu wa mũsingi wa Saint Teresia ũla wĩ Kĩlungu, Kaiti, kaunti ya Makueni, mwalimũ mũnene wa sukulu Elizabeth Kĩamba akĩelesya ũndũ mevangĩte kwĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩanĩa na silikalĩ kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya syana ila ineekie mũtiani wa KPSEA kana wa grade ya thanthatũ kũlika nthĩnĩ wa junior secondary. Kweteela anene ma kĩsomo nĩ kana moke kũsisya the readiness ya junior secondary. Na oyu mwene vaa tũũngeme nthĩnĩ wa mwako witũ wa junior secondary, ĩla yĩthĩiwe yĩ ready, twĩthĩiwe twĩ ready nthĩnĩ wa kumya kweteela syana sya junior secondary nthĩnĩ wa mwako ũũ. Nũndũ nthĩnĩ wa sukulu witũ, we are very ready. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa, science lab yĩ sawa, computer lab yĩ sawa, na ilasi syĩ sawa. Kando na myako ya ilasi ila silikalĩ ĩnanenganĩte mwolooto wa kwakwa nzikaĩonĩ sya kũendeesya kĩsomo kĩĩ nthĩnĩ wa masukulu ma mũsingi, mwalimũ ũũ nũkũweta kana nĩmalasimĩkĩte kwongelwa na ilasi, kĩmwe kĩkĩtw'ĩkĩthw'a nyũmba ya kombyũta kana computer laboratory, o vamwe na nyũmba ya kwĩkĩa syĩndũ ila syũkony'a masomo ma kĩ-science kana wendeew'a science lab. Ĩtambya ya silikalĩ kũnenga lĩngĩlĩa sukulu sya mũsingi kũendeesya kĩsomo kya junior secondary ĩyĩũkwatwa mbau nĩ alimũ me oka, ĩndĩ o nasyo syana ila inaminie grade ya thanthatũ nĩsyĩkũelesya wia ũla ũnaĩ vo kethĩwa inalika nthĩnĩ wa masukulu angĩ ma secondary sya kũasa. I think it was a good idea for the government, and I am happy to the idea that the government made let to be in the same school. The idea of the government actually implementing the fact that the students should leave their current primary school from grade 6 and join secondary, junior secondary in the same school is a very phenomenal idea, because actually I have a smaller brother and I thought that I was getting the thoughts that when he goes to another secondary school, he might be monolized. Kĩtumi kĩla ngwasya serikali ĩnaĩ na woni mũseo nthĩnĩ wa transition ya kuma grade 6 syana ijoin junior secondary school o ũla inaĩ, nũndũ ithyĩ ta alimũ nĩtwĩsĩ syana isu nesa, na tũsyĩsĩ nesa, nĩtũkwĩtha na mwelekeo mũseo syana isu ona syĩĩtha na wia, nũndũ syĩĩtha syĩ in the same environment, na syĩĩtha syĩ na the same facilities ila inethoo nasyo. Kwoou wĩĩthĩa syana isu siendee na kwĩka nesa na syĩwa syĩ free. Kwoou serikali ĩnaĩ na woni mũseo wa syana isu kũendeea o kĩsomo kyu vala manaĩ. Kwoou syana sitũ syonthe ila syĩ grade 6, twĩ ready syonthe ijoin junior secondary in our school. O ĩngĩ, mwalimũ akĩthuthya asyai mambĩĩsye kwĩvanga kwĩ tene, nũndũ mwaka ũũ syana ilivoti kũndũ kwĩlĩ, imwe ila ineekie mũtiani wa KPSEA grade ya thanthatũ ikĩlika junior secondary, nasyo ila ineekie mũtiani wa KCPE na kũmina kĩlasi kya nyanya ikĩenda form 1. Sukulu wa Saint Teresia Kĩlungu nĩ ũmwe wa masukulu ala mekaa nesa nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Mwaka ũũ makĩkwatĩthya mean score ya marks 336, mwana wa mbee nthĩnĩ wa KCPE ena marks 407. I was in this school and I did my KCPE examinations. I had 389 marks. I'm happy because I joined a national school, because this school gave me a good foundation. It has the best teachers, the best environment to read, the best facilities to use, like the laboratories, the computer labs, and all the necessities a student need. and I'm hoping to join a good university. Syana ila ineekie mũtiani wa KPSEA syĩkwatĩwa kũlivoti junior secondary kwambĩĩsya matukũ 30 ma mwei ũũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngwatanĩo ya atandĩthya ma maloli na atwai ma mota ala mathũkũmĩaa vakuvĩ na sukulu wa mũsingi wa Saint Mary's mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla kwĩ kambuni wa Machakos Water and Sewerage Company kũvukũa mĩtaũ ya kĩw'ũ kĩ kĩko na ĩla yĩsĩlĩte kĩsionĩ kĩu. Atandĩthya aa meweta kana kũlindĩka kwa mũtaũ ũsu nĩkũtumĩte kĩko kya sewage kĩnyaĩĩka vala mathũkũmĩaa, na yu me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ maũwau ala mokanasya na kĩko. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Atandĩthya maineena na Vilingi Ndũnyũ nĩmaelesya kana kĩko kĩĩ nĩkĩlikĩlĩte ũthũkũmi woo, ũndũ ũla kĩw'ũ kĩĩ kĩko kĩendee na kumya mũuke mũthũku na kũtambaĩkya mĩkalĩle yoo. Waisya ũtandĩthya wa vaa kwa mũnuka nĩ mũthũku vyũ nũndũ wa sewage. Sewage ĩno ĩvungũĩawa ĩla kwaua, kĩw'ũ kĩkatheea na mũtaũ, weethĩa kĩw'ũ yu kĩkaendaa na lelũ. Kwoou ũkwati wa vaa kwa mũnuka ũkoka ũkathũka, andũ ma ivanda mena thĩna nĩmekũũmĩa nũndũ wa ũũ mũuke, na customer nitũthamĩte. Na ũũ wĩa wa vaa ti mũseo, nũndũ ithyĩ twĩtinda vaa mũthenya mũima, na thĩko twĩw'aa thi twĩka naĩ ta andũ ma bodaboda. Na thĩna ũla mũnene nĩ mũtaũ wĩ vaa. Mũtaũ ũsu wĩ na mathĩna matukũ maingĩ. Thĩna nĩ sewage, na tũyĩsĩ sewage ĩsu ĩvingũĩawa kuma va. Nĩ sawa mũtaũ nũblokĩte, lakini no athwii ana ala mavingũĩaa sewage ĩla mona ĩvinda ya mbua. Na mũtaũ ũsu nũtumĩte ũtwanangĩa ũtandĩthya ũkethĩa twĩthũkũma naĩ nũndũ wa mũtaũ ũsu. Nũndũ yu ta ĩla kwaasua, kũka ũkethĩa vainyungĩĩka. Mayenda andũ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kũvingũĩa sewage ĩvinda yĩĩ ya mbua kumana na mũtuo ũsu, maikũlya namo athũkũmi ma silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masaku kuma kambunĩnĩ wa Water and Sewerage kwĩtĩka mbuyo na kũthũkũma na mĩtũkĩ kũveta kĩko kĩla kĩlindĩte mĩtaũ ĩĩ na kũtuma kĩw'ũ kyu kĩlika ũtandĩthyanĩ woo. Andũ ala matutaa makanengwa mbuti na gloves na mĩko. Syĩndũ ii yumw'a na sithi kwĩkya nũndũ nĩ syĩndũ syĩ na ĩko, na vaa ve sukulu. Kwoou ĩla sukulu syũvingũa, syana sitũ no iwae nũndũ wa ĩko yĩĩ yĩ vaa. Wasisya mũtaũ ũũ wĩ vaa kwitũ ũvĩtĩtye kĩw'ũ, nĩ mũtaũ wĩthĩĩtwe ũvĩtĩtye sewage nthũku vyũ. Nũndũ ona customer sitũ syoka vaa ila twikuaa mota, syĩw'aa tũmota tũinyunga ũkesa ĩthĩa syona ta ithyĩ tũũnyunga, no ti ithyĩ tũũnyunga, nĩ sewage nthũku vaa, ĩla yĩthaa ĩvungũwa kuma ĩũlũ, kuma splash ĩtheetwo. Kwoou twĩsisya andũ ma kanzũ ala maũsikanaa na ngewa ya sewage, moke masisye sewage ĩsu, matũseũvĩsye. Yu meelesye kana ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ mayoswa, methĩwa me mũisyonĩ wa kwĩkũmwa nĩ maũwau ala maumanaa na kĩko, ta kĩvindũvindũ, katĩ wa maũwau angĩ. Kumana na ũtalo wa ene nthĩ ala maendee na ĩkala vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, mĩtaũ ya ũtwaa kĩw'ũ kĩko yĩthĩĩtwe ndĩvinga mavinda kũthi ala angĩ, o ene nthĩ maendee na ũkũlw'a maikĩkye kĩko mĩtaũnĩ ĩno na kũmĩlinda. Taũni vena thĩna wa sewage. Na sewage, ala mena ĩko na takataka wa kĩw'ũ. Ve sewage vaa ĩendee na kuma mũthũku, na twĩkũlya Machakos County Municipal Manager vamwe na chairman wa board ya Machakos Municipal Town, mũkamacheki sewage ũndũ ĩkuma vaa, vamwe na Machakos Water Company, nũndũ mbwa metĩtwe Machakos Water Company and Sewage, mũkamacheki kana no maunye sewage ĩ vaa, kenda wĩthĩa ti vai maũwau ala membaa Machakos Town ta cholera, vai typhoid, ũwau onthe ma kĩw'ũ na sewage, wĩthĩa nĩmathela, nũndũ nĩ important nũndũ wa afya ya andũ. Ve syana nini, ve syana nene, na nĩmwĩsĩ ũwau wa sewage, nũndũ nĩ nda syĩthĩawa yetete iinyũ, ĩkaete syĩndũ ingĩ nthũku, ũwau w'onthe wĩsĩle vaa. Nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa syenyu, avetange sewage ĩno yĩsĩle vala yaĩlĩte kwĩsĩla, na mũtaũ ũivukũwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Mũnuka, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Twĩkwatĩ kana ene nthĩ asu nĩmeũthĩnĩkĩwa nĩ ngava sya silikalĩ ila syaĩlĩte ũmathĩnĩkĩa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmevetangana na mowau ala mokanasya na kĩko ta ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ. Twĩamba kũthi ũthyũmũonĩ, tũsembe matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũluũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya ovisi mweũ wa kĩmĩao wa ndĩni ya Kĩislamu vaa Kenya, Mufti, nĩwavikie na kũmwenda mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kumana na ũteti ũte mwaĩlu na kũmũnenga President William Ruto mwanya wa kũtongoesya ene nthĩ na kũmaetee maendeeo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Sheikh Omar Buya Abubakar nĩwenda ndongoi syonthe sya kĩũteti kumana na ũteti na kũeka silikalĩ ya Kenya Kwanza kũkitana na maũmũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya ta mũnyao na nzaa. Angelina Musee nĩwasyokethya na ĩlivoti. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Sheikh Omar, na ũla nĩ mufti mũnene vaa nthĩ ya Kenya, nũkũweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi ila syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei kana opposition kũtũla mũtĩ silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ũtũmĩa vinya woo wa kĩũteti kũĩkĩĩthya kana ve na mawalany'o me mwanya ma kũete ene nthĩ maendeeo na kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ĩno. Na kama mufti mkuu wa nchi hii, tamaduni yetu sisi kama Wakenya kisiasa haipendezi. Tumekuwa watu, tukila tunakula siasa, tukinywa tunakunywa siasa, tukivaa tunavaa siasa, tukilala tunalala siasa, tukiamka tunaamka siasa. Hii haiwezi kutujongeza mbele kimaendeleo kama Wakenya. Niwaombe sana viongozi wa kisiasa wa upinzani, niwaombe mumpeni nafasi stahili Mheshimiwa Rais na serikali yake, wapate kuwafanyia Wakenya ambayo kwamba wamewaahidi kuyafanyia na ambayo Wakenya wanatarajiwa kufanyiwa na wao. Ĩngĩ nũkũweta kana Mũsumbĩ William Ruto ena mũvango mũseo na ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla mũvangonĩ wake wa kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩno. Our beloved President, His Excellency Doctor William Samoei Ruto, has a good faith and a great vision for this country. Kenya is a blessed country, and as citizens of this country, the best thanks we are supposed to return to our Almighty the Lord first is to ensure peaceful coexistence and tolerance among ourselves. Kavindanĩ kau, mufti wa sub-county ya Changamwe, Abdalla Kombo, nĩwaumya wĩtano kwĩ Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana ũkolany'a wa koti nũũtũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte kyelelonĩ kya kũkĩlya ũkwati. Ulipaji wa ushuru muhimu katika nchi. Hakuna nchi ambayo yaendelea bila ya kulipa ushuru, lakini himizo letu ni kwamba ushuru unaolipwa tupendelea uwe utatumika katika yale ambayo yamekusudiwa, na serikali ifanye bidii kuziba ile mianya ambayo inatoa nafasi wa huu ushuru kuingia katika mifuko ya watu, kuanzia wale wanaokusanya mpaka wale wanaopewa, mpaka wale ambao sasa wamefika mahala kwamba watoe zile huduma, lakini huduma ikawa hazipatikani, ushuru ule ukaingia katika mikono ya matapeli na ukapotea. Sheikh Hassan Hamisi, na ũla nĩ mufti wa vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwenda ndongoi syonthe kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte kwa kwĩanĩsya mawatho moo. Ĩngĩ nĩwenda ndongoi sya ndĩni kũendeea na kũtavany'a vata wa ngwatanĩo na kũlũlũmĩlya mũuo katĩ wa ene nthĩ. Lililobakia sasa ni zile ahadi ambazo walitupea, wakasema ya kwamba tutafanya kadha kadha. Huu ndio wakati wake. Siasa kweli hazijakatazwa, lakini zaidi ni matendo, tuone ya kwamba mwananchi amepata yale ambayo anayehitaji katika nchi yake: huduma ya kielimu, huduma ya kiafya na huduma nyinginezo muhimu. Lakini tukieka zaidi masala yetu kisiasa, tukamsahau mwananchi, tukasahau kutekeleza yale ambayo tuliahidi katika kutekeleza, hapa itakuwa tunapoteza mwelekeo. Kwa hiyo, kwetu sisi kama viongozi wa dini na wenzangu, si wa Kiislamu wala si wale madhehebu wengine, tunatakikana kila wakati tuweze kuwa karibu kwa karibu kuitangaza amani katika nchi yetu, ushikamano, ili tuweze kupata nchi ambayo imestawi kwa sababu ya amani yake. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwe ma atongoi ma amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene vaa Kenya nĩmaleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũvyaĩa ĩtheka kĩnandũ kya kũtetheesya amanyĩw'a kũkwata kĩsomo kĩla kĩsĩkanĩe ta HELB. Maineena kana maineenea kĩsionĩ kya Parkland mũsyĩnĩ wa Ilovi, amanyĩw'a aa nĩmeenda silikalĩ ĩtwae ĩseso ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ mbee wa kwĩka mawalyũku maũndũnĩ makonetye kĩsomo kya ĩũlũ nĩ kana mawoni moo methukĩĩw'e. Tumekerwa na yale matamshi ya Mheshimiwa Rais kwamba ile bodi ya kutoa pesa za kusaidia wanafunzi, HELB, inaenda kutolewa na anaenda kuireplace na bodi nyingine bila kutujumuisha sisi kama wanafunzi. Manake sisi kama wanafunzi ndio washikadau katika sekta ya elimu pia, na hii HELB inatu affect directly kama wanafunzi. HELB that is saying he could scrap with the another different fund that would be accessible to the students who are unable, he must recognize that HELB is not only being used in fees, but is also being used in student maintenance. Because truth be told, we are in a third world country where education supporting mechanisms, including bursaries, have been implemented, but even bursaries, there have been a lot of corruption and there are people who completely don't access bursaries, but they are unable to pay their school fees. We want a liberalism which is truly liberal, not a quasi-liberalism which is based on one side, a liberalism which is of blackmail, a liberalism that has got no consultative power, a liberalism that does not involve the subjects who gave him the power to rule us. Hatukuji kwa kifua. We are here politely requesting, tunamuomba atujumuishe kama students so that we can feel that they have acknowledged the students as the main stakeholders in the educational sector. Mũsyaĩĩsya kwa atalĩthya kwĩkala myaka 7 ya woo wĩkĩtwe mũvuko wa kũkwatĩa maumo ĩtina wa kwĩkĩwa ũthĩnzi wa nzĩa ya maumo mala 11. Ũũ nĩw'o thayũ wa woo ũla Samuel Wenje kuma kĩsionĩ kya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, wĩthĩĩtwe ayĩkala ĩtina wa kũkũnw'a mbanganĩ ya lelũ mwakanĩ wa 2016, vala yu ũnũũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũmbany'a milioni 2 nĩ kenda akwate ũthĩnzi nthĩ ya India kumana na thĩna ũũ. Sasa physically ndio wataweza kujua what is the plan, uwezekano mkubwa, ni jambo ambalo Niligongwa na gari nikiwa naendesha tukutuku. So kutoka hapo nilipelekwa Makadara. Nilifanyiwa upasuaji wa kwanza wakisafisha tumbo. Na nilikuwa nimeumia pia mkono. So na pia nilipata fracture ya pelvic. So nilirudi nyumbani. Baada ya muda, kukaa kama wiki mbili, mwezi mmoja hivi, nilipata shida nyingine ambayo kumbe ilikuwa, kuna shida nyingine ilianza kujitokeza, nilianza kuwa na shida ya mkojo. Nilifunga mkojo, singeweza kupitisha mkojo. So nilianza safari ya kutafuta matibabu ya kurekebisha hali hiyo, mwaka huo huo kufikia kiasi mwezi wa 9 hivyo. Nilienda St Mary's Gilgil, nilifanyiwa, nilienda theatre mara mbili. wakiwa na intention ya kurekebisha hiyo njia, lakini ilifail. So ilivyoshindikana, sasa procedure hizo walikuwa ni wazifanye mara mbili. So vile ile moja ilivyo fail, ikabaki sasa hii ingine haiwezi kufanyika, na mahali wamekata pako open, na pamebaki open up to date. Na to make the matter worse now, ni kwamba that area is in a discharge. Na sasa mimi sina hali, hatuna uwezo kama familia, tumedrain. Tumejaribu tangu mwaka wa hiyo 2016 up to date, tumekuwa tuking'ang'ana na hii hali. Familia imejaribu kile imeweza, marafiki wa karibu wamefanya kile wameweza, lakini imefail. So, I'm appealing to Kenyans, wale wanasikiliza, wale wananiona, yule ambaye anaweza kunisaidia na njia yoyote ile, kwa sababu kwa sasa ninahitaji kusafiri India. Baada ya kwamba hii imefail ya Makadara, tuliweza kufanya mpango, tukawasiliana, tukapata daktari India ambaye anaweza, ana uwezo wa kuturekebisha hali hii. Na sasa mimi sina hali, hatuna uwezo kama familia, tumedrain. Tumejaribu tangu mwaka wa hiyo 2016 up to date, tumekuwa tuking'ang'ana na hii hali. Familia imejaribu kile imeweza, marafiki wa karibu wamefanya kile wameweza, lakini imefail. So, I'm appealing to Kenyans, wale wanasikiliza, wale wananiona, yule ambaye anaweza kunisaidia na njia yoyote ile, kwa sababu kwa sasa ninahitaji kusafiri India. Baada ya kwamba hii imefail ya Makadara, tuliweza kufanya mpango, tukawasiliana, tukapata daktari India ambaye anaweza, ana uwezo wa kuturekebisha hali hii. Na ĩndĩ ũla ũtonya kũtethya mũtumĩa ũsu no akavikĩa na kũmũtethya, nũndũ no livoti yĩ na kyeva na nĩ thayũ wa woo kwĩkala myaka ĩsu wĩna mũvuko wa maumo ti myaka mĩnini. Eka tũthi ũthyũmũonĩ, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngũkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaumena yu, na ĩvia yĩkeela jinsi ya ũthatu ũsu to positive, ĩkethĩa kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membolethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthenya ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩanĩte na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a woo ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩkĩlĩko, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩtuo wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩmavithũkĩa ovisi wa ngavana wa kaunti ĩsu ya Kiambu, Kimani Wamatangi, maiteta ĩũlũ wa kũselewa kwa kũnyaĩĩkw'a kwa mbesa sya mbasali vamwe na maũndũ angĩ ma maendeeo. Ma MCA ana ala nĩ 60 nĩmamweta Wamatangi ta ũkũthũkũma ũndũ ũtaĩlĩte, mayasya kana ekũna syĩndũ weka ateũmakonya. O na ũu wĩ o vo, kĩthito kya amemba aa kya kũvikĩĩsya ngavana ũtũmani woo kĩinasyaa matunda ĩtina wa kũlea kũmwĩthĩa ovisinĩ. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Monene na kameme ka nza wa ovisi wa ngavana ũũ, MCAs aa nĩmamũtũla mũtĩ ngavana wa kaunti ĩĩ Kimani Wamatangi kwa kĩla maweta kana ngavana ta ũkũthũkũma e weka ateũkonya ayumbe aa ma kaunti kwa mĩlati kĩvathũkany'o. Begin the year in a consultative manner. Some of us were elected as independent candidates, some of us were elected via minority party, but majority of us were elected through the UDA party. And the slogan for the UDA party via which the governor was also elected was bottom up. So we believe development must start from the grassroots going up. Matongoesyo nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, Geoffrey Mucheke, mũtongoi wa ala anini Joe Kigaro, vamwe na mũnini wa spika John Njiru, nĩmaweta kana issue of bursary, because our kids are going back to school in 2 weeks' time. And as we speak, there is no committee that is gazetted. In Kiambu County, there is no committee for bursary as per the law, because we have a law that governs disbursement of bursaries in Kiambu County. And as such, we came here so that we may consult with the governor to see how we can accelerate the process of coming up with proper regulations to ensure that bursaries are disbursed on time. Uchungu sana, tukiwa na ila moja ya kwamba tunataka kukaa chini na gavana wetu, Mheshimiwa His Excellency Kimani Wamatangi. Tunataka kukaa kikao kama wazee ambao wamechaguliwa, viongozi ambao wamechaguliwa katika mawodi zetu, maana tumekuwa tukiona mambo ambayo haiendi vizuri. Ĩngĩ nĩmaweta kana kavindanĩ kaa vatiele ĩtheo wa wiki ilĩ nĩ kenda masukulu mavingũwe, ĩseso ya kũnyaĩĩkya kyeki sya bursaries kaunti ĩĩ yĩnambĩĩa. Maweta kana ĩseso yĩĩ ĩvanĩwe kũtwaĩswa nĩ ĩkundi ĩte ya kĩserikali ya Wamatangi Foundation, kĩndũ kĩla MCAs aa maleana nakyo. Wa kufanya kazi yake. Mwanzo yale mambo ambayo ilikuwa imetukera sana ni hii mambo ya bursary. Because hii mambo ya bursary inasemekana ya kwamba anataka kufanya kazi na Kimani Wamatangi Foundation. Ilhali sisi ndio tumechaguliwa kule mashinani na watu wetu wanatugoja ndio tuweze kuwapatia zile bursary. Na leo hii tumesema ya kwamba tumekuja tukae chini na yeye ndiye atuambie kama atafanya kazi na sisi ama atafanya kazi na Kimani Wamatangi Foundation. Nĩmamwenda ngavana ũũ atwaĩsye ĩseso ĩĩ ya kũaa kyeki ii sya bursaries kwĩanana na mĩtalatala ya mĩao. Kama ma MCA wa mashinani, na sisi ndio wawakilishi wa watu, sisi ndio the members of the county assembly, na kwa hivyo leo hii gavana wetu tunamwomba, kama atafanya kazi na sisi leo hii sasa atuambie, na kama atafanya na sisi kazi atuambie leo hii. Ndio maana sasa na sisi tuende tukawaeleze wananchi ambao walituchagua ya kwamba mambo ni kama haya na sio kama haya. O ta ũu nĩmaumbũla kana wethĩa ũthũkũmi wa kaunti ĩĩ ndwĩsenzya, makalasimĩka kũthakya mũtalatala wa kũmaumaalya athũkũmi aa ma ĩshirika ĩĩ nza wa kaunti ĩĩ. Ground wakipatiana hizo chakula. Yenyewe hiyo jambo inakera sana kama wajumbe ambao tumechaguliwa huko kwetu ward. Tunasikia hiyo jambo inatukera sana, na tumesema hapo awali watu wa Kiambu wamekuwa na shida, serikali ya kwanza, serikali ya pili, na sasa hii ni ya tatu. Hatungoji sasa hiyo ya tatu kuwa tuna mashida yetu. Sasa saa hii tunataka gavana akuje, tukae chini, atueleze kazi tutafanya aje. Ĩngĩ nĩmaweta kana ngavana ũũ ĩngĩ ethĩĩtwe aitũmĩa mavasita kauntinĩ ĩĩ, ya vala MCAs ayu maweta kana nĩmaĩle kwĩthĩwa mokonwe na maendeeo ma kaunti ĩĩ kĩthitonĩ kya kũmathũkũma ene nzĩ ala mamasakũie kũmawakilisha. Gavana alituambia every Monday saa 1 atakuwa anatuona sisi wote, na kutoka wakati hiyo hakuna mkutano yoyote ameshafanya ya MCA. Sasa juzi tumetuma majority leader na tukamwambia abook tuone governor Monday asubuhi kabla hajaende pahali popote. Tumekuja hapa, tumepata ametoroka. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ na mũno atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmaendee na kĩĩo kyoo kya myaka kauta kwa silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni kya kwĩkĩwa kwa mawalany'o methĩanu ma ũndũ meũkwata kĩwanza kya kũtwaĩĩsya viasala syoo kwa wĩthĩanu. Amwe ma atandĩthya aa maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kana kũtwaĩĩsya viasala sokonĩ ta wĩthĩĩtwe wĩ ũmũ kumana na mũvinyanano ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kĩwanzanĩ kĩnini kĩla mavathĩĩtwe sokonĩ ũũ, na mũno mũno mĩthenya ya soko. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ mũvivithano ũla ũkũsĩawa mĩthenya mingĩ ya ndũnyũ sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni kumana na kũkosa mwanya wa kwĩana wa atandĩthya na athooi kũtũnya. Amwe ma atandĩthya yu maiweta kũtwaĩsya viasala sokonĩ ũũ ta kwĩthĩĩtwe na kĩlĩso kwa kavinda. Vaa ĩvinda ya soko venthaa ve na thĩna wa kwĩthĩa vai na vandũ andũ matonya kwĩthĩa matonya kũvanga syĩndũ. Angĩ nĩmokaa sokonĩ, na mooka mũthenya ũmwe mailea kũka ĩngĩ nũndũ mai na vandũ matonya, mai nafasi ya ũvangĩthya, ya ũvanga mĩio yoo. Angĩ nĩmaekie kũka nũndũ wa kwĩthĩwa vai na nafasi ya ũvanga syĩndũ syoo. Soko twĩthũkũma ũndũ ũla vaĩlĩte, ĩthĩawa ĩ congested. Ĩĩ, ũkethĩa mĩthũkũmĩle ĩthĩawa ĩna thĩna. Na nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũthenya wa Wakatano, mũthenya ũla wa market ndĩ, ũkethĩa nĩmakosaa space na mele ũvanga wĩa woo. Ĩĩ, kwoou nĩtwĩthĩawa na wakyo mũthenya ũsu. Kĩĩ kĩthĩtwe kĩĩo kya mbee wa myaka 3.5 ĩtina wa kwatha kĩwanza kya kũtũmĩa nĩ silikalĩ mũvĩtu wa kaunti ya Makueni ungu wa ũtongoi wa Profesa Kĩvutha Kibwana. Ĩtambya yĩla yĩkĩte kĩsiĩ kwa amwe ma atandĩthya kũema kũvika sokonĩ ũũ mĩthenya ya ndũnyũ na soko ũũ kwasya ĩvuso ya kũendeea na kwĩana. Pasenti ĩla yũkaa Kibwezi nĩ, no twasyona ti nusu. Ti nusu. Nũndũ Kibwezi nĩwĩsĩ nĩ soko nene. Na kusema ukweli, kulingana na vala namyonele, na ũndũ ũla andũ methĩaa, yu tikĩtaa kwaanĩka andũ makĩka kũthi o kũndũ kũngĩ, ambapo ĩsu wĩthĩaa, isu nĩ mbesa wĩthĩaa syaĩle kwĩthĩa ilikaa vaa soko ũũ, na soko witũ ũkĩendeea, tũkĩthĩa ta mapato nĩmongeleka, ona ũvandenĩ wa serikali, ĩla ma collection yoo nayo ĩkyambata. Yu andũ aingĩ nĩmathamie sokonĩ na mathi kũthoeekya syĩndũ syoo kando wa nzĩa kwĩ kĩtoo, nĩ risk kwa ngalĩ nũndũ wa kwĩthĩa nafasi kũũ nthĩnĩ nĩ nini, na kwĩ na customer syĩkũka kũũ nũndũ nafasi ya kũka kwĩ na thĩna. Ene nthĩ ayu maenda ngavana oyu wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na masoko, kũlikĩla katĩ na kũĩkĩĩthya soko ũũ nĩwatengewa kĩwanza kya indo na malĩu ta soko ingĩ nene sya kaunti ya Makueni sya Mũtitũ wa Ndei, Makindũ na Emali. Ũseo kwĩthĩa masoko nĩmatengewa myanya yĩanĩe ya ũthũkũmi. Kwa ngelekany'o, ta vaa kwitũ Kibwezi, twĩ na soko wa indo, twĩ na soko wa ũteea syĩndũ nini ta ngũkũ, na mazingira nĩ poa, twamasisya tũikwona ka vandũ va kwĩtethya, nĩtwaĩle kwĩthwa twĩ na urea, nasyo syĩ vakuvĩ ũkethĩa nĩtwatetheka. Ila ingĩ tũkũlya mũnangango, nĩtwongeleelwe shade, nĩtwongeleelwe mĩunyĩ, nũndũ vaa andũ nĩmethwaa maiteseka mũno ĩla kwĩthwa na sua yingĩ. Kwĩthwe na mĩunyĩ mĩseo, nĩ kana ĩla mũkwosany'a mbesa syenyu sya koti, mwĩkethĩe mwosa o vandũ vathei, andũ maendee na ũkw'a. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Bidco United nĩkĩtandĩkie FC Leopards mbao 4 kwa vathei nthĩnĩ wa masindano ma ligi ya vaa Kenya FKF ala maendeeie kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi wikendi ĩno. Gor Mahia namo nĩmatandĩkie Posta Rangers mbao 2 kwa vathei kĩwanzanĩ kya Thika. Vihiga Bullets nayo mavikĩa na kũtonywa nĩ Nairobi City Stars mbao 4 kwa 2 kĩwanzanĩ kya Bukhungu. Ngalĩkonĩ ĩngĩ namo Ulinzi Starlets mavingie Kisumu All Starlets mbao 2 kwa 1 kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex.